Witajcie moi roztomili. Dzisiaj żech się zastanowił, co by tak richtig powiedzieć, bo jest dużo zgorszenia i nie wiedział, jak to dzisiaj zacząć. No, miałem dwa pomysły i na końcu powiem wam, że oba wam przedstawia. Pierwszy tytuł to Nie wierzcie go rolą, nawet jak wam kieszynki dawają. A drugi tytuł miał być Obiecanki, cesanki, a głupim Ślązokom radość. Skąd taki pesymistyczny pomyślunek u mnie? No, a biorę się z dwóch takich fundamentalnych falów. Pierwszy to obiecują już dłuższy czas ci od tak zwanej Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej Terowskiej, że zrobią wszystko, aby język śląski był uznany. No ale z drugiej strony robią też wszystko, żeby nie było naszej etniczności uznanej. A języka też nie będzie, bo oni dokładnie wiedzą, że mogą wszystko obiecać, bo prezydent tego nie podpisze. Tak poprzedni jak ten. Więc mamy 10 lot zgowy, jeśli idzie o haja o nasz język. A za ten czas ten język zostanie spolonizowany. Nie będzie to już nasza gotka, no to będzie gotka wedle Kulika, Grzesia. No i wedle taki pewny pani z Dąbrowy Górniczej. Ja taki język śląski, jak nie w Sosnowcu. A nie taki jak kim ja jeszcze godum, jakim go dalej starziki nasze, starki, fatry. A nawet taki jak go dają, powiem w Straduni, tak się uśmiecham do takiego młodego Karlusa, który ma w zoce nasza gotka. I to mnie fest boli. Ale druga sprawa jest taka, że teraz zaś gieszynk zrobili Ślązokom i mocka Ślązoków uwierzyła, że to jest dobre. Wzięli, wyremontowali denkmal na zgodzie, ale tablicę wyciepli, no nie powiem, że na hasiok, ale pod płot. Tak jak samobójców kiedyś chowali pod płotem, tak te tabulki przenieśli za brama. Co by żaden nie widział z drugi, że tam są wieńce, że tam się polą znicze, że tam kyrcki oświecają Ślązoki. A ja wam powiem tak, póki będę żył, będę wszystkich Ślązoków namawiał, co by kyrcki z tej samej zajty co z Owdy, co przed tym, zanim to przebudowali, oświecali, żeby wieńce i kwiatki na brama wieszali ze strony sztreki, a nie od ogródków, bo na ogródkach tego żaden widzieć nie będzie. Teraz jeszcze jedna rzecz. Była tam makieta pokazująca, jak ten obóz wyglądał. I żaden nie miał pretensji do tej makiety, że ją tam jest i do tego, że na niej było napisane cygaństwo. To cygaństwo tylko zlikwidować i byliby Ślązoki radzi temu. Ale Poloki nie, woleli pana, jak mu się nie podobał, to ta makieta skowiemy i żaden nie będzie wiedział, jaki wielki jaki srogi ten obóz był. Także zafałszowanie historii jest totalne. I sporo Ślązoków się temu radowało, przemawiało, wieńce składało. I co najgorsza, nie byli tam sproszeni ci, co o to dbają. Co roku przez każdy kwartał oświecają kyrcki, składają kwiatki. Bo tak to robią w okolicach 17 czerwca, tak to robią w okolicy Wszystkich Świętych
jak i w styczniu, kiedy idą z marszem na zgoda. I bez to nie wróża niczego dobrego naszym sprawom, bo nasze sprawy są cały czas topione. Topione tak, żeby my o tym nie pamiętali. A hejt, jaki się wywalał na nas w internecie, nie wierzcie, że jest tak. Ino jest stymulowany. Te hejtery są cały czas napuszczane na nos z fałszywą narracją naszej geschichte. No i to by było na dzisiaj chyba wszystko. Co miał wam do powiedzenia, sprawdził, że chce na kartce, czy czegoś nie przepomniał, ale ja już nauczony go dać bez kartki, także nie przepomniał, powiedział, co myśla i mam nadzieję, że te Ślązoki, które łażą pod Dynkmale, będą te kiercki wieszać, a czy świecić i kwiatki wieszać na bramie od strony sztreki, a nie od strony zadniej. No to do już zaś. Niech wam się darzy jako mnie, albo jeszcze lepiej, z pomboczkiem. Do już zaś.